Salam, mwanama mtukufu Asadi Haji. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwezi watukufu, madani ngani bushirani khair, mahala nikao ndo mlio, harumwa ze ntsanantsa zahe dunia. Watukufu, ntsina mada zindji, e mada ndzima bahi. Mada nimisa pvanu siku ya leo unu. Tsimi pvanu he question yahe ze direct ikao ngariziwonao pvanu husu Abdallah Abdou Hassane ikao harongoa makaulu, riono namna ndrwa répondeo. Wenge tsikandza nindje pvanu nitsangeze fikira zangu husu ye suala iyo. Ukaya watukufu, salamu mwanama mtukufu Nasser Swalihi. Tsika ufikiri ukana hadisi ya mada inu, be ngwa ngapvo baadhwi ya wandru ko upande wo ngaridjo udja, waonesa ukana wo kwa welewa, opvanu randzo riwaswilishe. Sha watukufu tsiyo djima mpartage video inu, mi kaduma bani mpartage, sha na mpartage. Kangapvo ko dwamba kana kwatsondza partage, sisi ngaridjo amba wandru wari partage. Ngaridjo djibiwa kandru wa partage. Hako muhimu izo ramba wandru waishiye. Karitsi wahu hakuu yokaya wandru watsi partage. Ipvo nge, e question inu bo Wakomori mkama zahidi pvanu mono, heli ze ndrongoo za hadja. Ngamdjuwa ukana, si wasaya, si utafautisha unyanya, si utafautisha namna ya mdungano harumwa ze fikira zinu. No ngamdjuwa ukana zinu ziba ndizo rarwaria, ukana ridungu fikira, yapvo lazima, ka ze fikira zahatru ngazo zirwarilwa, yapvo lazima riamie, riwane, ili ze fikira zahatru zisundre wandru wazidanganya. Wenge apvo ridja riono ukaya, usiku wa juzi, Abdallah hadjundru harongoa makaulu yaka madziro. Pvanu ka ze kweli zidja ndru hamba. Harongoa makaulu yaka madziro. Mana, e makaulu yarongowa juzi, kayadjaka makaulu ya mfano. Kayadjaka makaulu kari yarenge si wanashe wahe, yake mfano, ridje riyarumie. Kantsuona makaulu hama ndala kamdjodjo yarumia pvahanu. Ngamdjodjo yarumia mruzuki wangu. Hau ngamdjodjo yarumia mndru. Ndjadjodjuwa, latsi makaulu yoka, makaulu ya mfano. Sha harongoa makaulu yaka madziro, yoka mwono makaulu heli yakolawa. Wakaudhalalisha hata mwono kana riwaswiliwa, rambulwa kana sisi, wandru kosunya mahurwani. Mwono ka entswa pvili, si karidjadjo hara répondre. Na mwono kana, leo ngasi harumwa upande unu, e mwananyasi Idrisi, Telaki, wa répondre. Wa répondre ndro, wa répondre nayi, waka répondre makaulu madziro, yapvo, kapvadjadjo ka contrôle. Mndru répondre ndrongoo ya zamtabisha, hau yalapviziwa, yapvo pvahi urépondre ni mnono maswilaha. Idja pvaka mndru mzeye kao, ye karibu na pelu. Ndizo ndrongoo hamba pvanu kana, pvanu sisi rilo pvanu rongoao, ngasina wa karibu nasi, kao, ngwaonao ze ndrongoo zinu, ngwaonao ka mndru fulani harideya, kwatsudjibiwa, ngasina nasha hatru wakoya pvono, baadhwi ya wanawashe wandjia wafanya commentaire za urideya, tsuka pvala kwadjo shinda wawadjibu, sha zila pia ngwatawao watsike bangano, oka ngwaaminio kana si randzire mapvano, pvala lazima rideziwa, lazima rwa critiquer. Wasiziduku. Yapvo eka leo, idja ngapvo mndru karibu na Belu, ani, Isu Mohamed Belu, waziri wahatru. Hadjihundru kana leo, zimtabisha handja harongoa, sha leo ntsione, zuki wangu Hadji Mbae Swalihi, uheya hamba kana, yeye baada ye mndru mbaba pvaho ngovungo za kindru baba umdjibu. Pvanu kapvatsi ndrongoo za mila pvanu. Kapvatsi ndrongoo za mila harumwa ye hadisi inu. Yinu nge lazimu ridjuwe ukana ngarimo pvanu rongowe. Heni mri hatsange fikira. No, kamwe mwangalie tsi zamba pvanu juzi, kapvatsi faida wandru waihundrao. Wakomori kwatsina faida waihundrao harumwa ze direct zinu. Kapvatsi hata namna mbi faida ya Mkomori yahundrao harumwa ze direct zinu. Ngiyo ndapva ye faida Mkomori yahundrao pvanu. Katsi malapvizo. Mwonao hata yende daraja mlo kana pvanga ridjundja za malahoni. Ipvanu za malahoni, iyo si wasaya mimi tsidjuha, kanga malaho kodo na kale daho lahao, wohima dwangana ne majirani, hau wambana na wandru fulani, randzi nadjuha ndja paro no ohatru rangu, washindana na jirani. Yapvo izo tsi twabiya yahangu yokana leo ndje pvanu nreponde mndru kiza malahoni. Ndjadjo paro. Ndje pvanu nrongoze mndru kiza malahoni, hau ndje mndru kiziungoni. Yo tsi namna ya malezi na pvanu leo. Ketsutosha kale mndru adjambe ntsi ndehele nahundra malezi, no, pvane malezi ya mndru mndru yahundra, nyinyi mwonao wandru, izo wandru warongoao pvanu, ezitrendwa wandru wafanyao pvanu, izo ndizo nyinyi wanyu ngamtsunguo ne malezi mndru yayahundra. Tsi mpaka mndru yambe kana mi ngamwonao uke ntsi nde malezi nayahundra, mi ndjahundra malezi djau, nyi ngamwonao e malezi mwanadamu yayahundra, izo yambao pvanu, izo yarendao pvanu, ngamtsunguo ne malezi ya mndru wayo. She ntsi ndrongo yo kadjau. Halafu, hambe hadisi ngiyo mashangaza, yo tsi zamba pvanu juzi. Yoka ngapvo wandru wono hamba pvese pvanu ka mndru adja pvanu, hade ya mndru wa makomanteri, halapviza mndru, ngasina wandru walo masible pvanu. Riparisa baadhwi wanashe hatru, walo pvanu wasa walo masible ka ngwarendeyao, henu wakati. Maudu ngamdjo dja maruhe tsena. Yoko wanashe wo warepondewa. Yoka mndru hada mwanamshe, na pvo ngamwona uka ngwarendeyao, ngamdjo udjuha tsena, mwime mfanye direct ukana, pvanga mwanamshe fulani hadezo mrenge défense ya mwanamshe. Na pvo ngamwona uka wanashe wo ngwarendeyao pvanu, ngwarilapvizao. Mwono kana juzi mwana Idrisa Vumba Rabu Kasimu, ngapvo wandru wadjuha ntsu wambe kana, tsidji, sha habari, tsi mwananya yapvo. Tsi mwananya yapvo, kedjabwa kala leo, ntsi, eka leo ngamwambo kaka mtsudjibiwa na ntsi, yokana pvo ngamumbuliyao, Rabu Kasimu, mumbe nafasi ya dundjeda wanu. Yoka pvo ngena haki yalapvize mndru, na katsulapviza bariba, sha nguri dosu ntsi piya. Pvanga pvatsi mndru ulo mhara na barongo, yoka nga mndru kudjo hapvanu yadja lapviza mndru. Kapvatsi mndru, pvanu mndru hapvanu halapviza mndru kutsudjo hamlapvize. Yo kapvatsi sha pvanu inu namna uka ngaritsaho mastehi. Na namna mdungano, namna zila rambao, wakomori, wahundre faida. Sha tsi ndo kana ni mndru adje pvanu, yambe ngungondzo toze kufuri zahe. Yo kamba mdjo dje ndjo djo nese pvanu kamba udjo udeya, mi udjo ulapviza, yo mndru kado hula, kapvatsi mndru dungo hula kufuru. Kapvatsi mndru dungo nda pvanu ya hula kufuru, kana ngamdjo djo udeya. Sha pvanu izo tsodjo nilapviza pvanu pvangu nikesi pvanu ulapvize. Hau nirenge zo hanyu nudeye. Yapvo yo twabiya hindri. Yapvo ngarisomeso wana rizayao, twabiya hindri. O waridunga, warenga wo mfano ndau. Twabiya mbi hama ndizo. Yoka baadhwi ya wandru kwatsudjibiwa naye si yendo na, yendao, ngwambo ngendo naye, sha pvo ye solution ndo ka rilapvize, rideye wandru, rilapvize wandru, rindjeza malahoni. Iyo ngedjo korinika faida hindri. Eka mndru hapvanu hada famiyi ya mndru. Hau mndru handjaza malahoni pvanu. E pvanu ka mndru handjaza malahoni. Pvaho mndru handje mndru mshe waho. Hau mndru handje mwana mshe waho. Yapvo ngaritsuka swili laho. Yapvo, yo twabiya hindri. Wo dhwamana ndau. Yo kamba ngaridjo ngana rindjeza malahoni rindjila ne zungoni ni mndru yalapvize mwananya pvanu. Yo ngedjo kori pvi hadau. Ngaridjo konda faida hindri. Eka rilapviza malahoni. Rilapviza wandru. Ngaridjo konda hindri. Karilapvizana. Inu tsi bwana mri hasabizwa za nvuu, pvanu mndru katsuwaniya no, katsuwaniya hwandu zahe, mndru katsuwaniya imwene mshe wahe. Edjo ka mndru afunge mbondzi, yadje pvanu adola hwa wandru, sha inu nde ntsi, inu yatru sontsi piya, ngapvo wakomori walo pvanu, ko ngwatabihao nu, kwadjatsauwa wadje pvanu. Apvo ka kwano shida ya supporter, ne hadisi inu. Yapvo kale omndru ngono kantsina ushida. Na nsume hadisi inu, ndemba pvanu ne lahulwa. Ne onese zo no fikira, ze fikira zangu. Ne onese ladhimu entsi yangu yende. Sha mndru ngwandzo ake hamba pvanu handuza mndru ukomelwa. Hau mndru ngudjo ake pvanu yadola hwa wandru. Yo tsi ndeheli, parce que yapvo ngamnikao o wana, no wanashe watru, mfano mwi. Uwatwaniya tsi ulapviza. Abdala hadja pvanu halapviza juzi. Hadeya. Harilapviza sontsi piya. Hadja ngam wandru wamreponde. Ngam maruhao dje. Za barindri. Eka tsidja pvanu tsilapviza. Tsirepondewa. Mi nde nazandza. Kapvatsi ufaume pvanu. Kapvatsi mndru abala ufaume. Udja pvanu. Kapvatsi ukana pvanu mi tsizalwa mahala fulani, mi mdjomba wangu mndru fulani, mi tsifanya ada, yo, pvanu mndru yafanya ndrongo wadjifanyiya. Narielewe tsena kalima dzima. Pvanu leo ka ngamwambao ka tsiluono, hadjimbe swali uli répéter yapvo. Yokana pvanu eka leo Belu hambilo, Yusuf Mohamed Belu, hamba hafanya mnada wa mafitsi, iyo yahamba mndru fulani. Pvanu ekitengwe, si wakomori narambe ze kweli. Ekitengwe, kale utsidja pvanu tsambukana, we mndru fulani, ba mndru fulani nde hamba, ba yalapviza ndawe. Yo kasi wa Komori karidja shiya. Haweke mndru hamba, zipviri pvala, sha kasi li répéter, yapvo yade mndru wala ndami. Sha ntsina udja nambokana ngamuhudeyo, mndru amba, ende ya hudeya mndru fulani, ye mimi naka udja nzishiya pvaha. Tsisha na mndru fulani kende mdeya. Sha tsishiya ukana yamba le kaulu ndawe. Yamba le kaulu Abdala. Inu nde différence ya hangu mimi na baadhwi ya wandru. Mimi tsina udja pvanu nide mndru. Tsina udja pvanu nilapvize mndru. Ezindji za hangu mimi, ka mndru hanideya pvanu, zintabisha mumpara mprivé tsimlahuwa, hau tsimdeya, mi mwanadamu. Zabari, mndru ngena droit yanilapvize tsinu djuwa, namrépondre zabari ri. Pvanu ngapvo wandru lwamwe bwana yinu, ngamrumia ufaume, ngamrumao hama nyinyi, nyinde mdjo djuwa mlapvize mndru. Rika pvanu, mimi tsika pvanu, rabwa kasi mwaka undeya, hako nilapviza, tsiko daza, ndja kumrépondre, tsiko na kai mwanamshe. Sha iza dja pvanu pvasa inu, mwanamshe ngama mdrume, otrengweni hunu. Na pvo iyo, ketsu ladhimu rimaruhe, ekale udja hunilapviza pvanu, na si ngarudjo ukana haina mdzima pvanu ngaridjulanao wa mdzima. Tsipara mdru mdjini hanyu hana barongo zaho. Tsidja pvanu tsizamba ritsimaruhe. Na pvo izo, tsidjo pvanu ka ladhimu riwaswili, wala ukana baraka. Ketsu ladhimu riwaswili yapvo. Yo karidja pvanu rudo pvwana shatru sheo. Kapvatsi ukodeziwa no wana shatru wanu hama ndami. Mparo ndi wana tsitsime pvanu tsi nda mndru. Hau wao wanasha wangu, wanasha hangu wao. Tsiparo répondre mndru mdzima apvo. Ndjaparo. Ndjaparo ndjia mndru mdzima namlapviza. Mudjibu mwana mbe hama ndami. Sha pvanu mndru tsi mndru. Mimi ngamdjo udja pvanu nilapvizwa ni mwanamshe wangu, hali mali yanilapviza pvanu, hau yanifanya commentaire kaka ndjibiwa, sha tsino paro mrépondre. Yo kapvo katsi mdeya pvanu, yo nge hama tsi nde mwanamshe hangu. Eka tsi mdeya pvanu, yo nge hama tsi nda mdzadze hangu, ka umdrumshe. Yapvo ngamwelewa kana mdrumshe wa kadezi wa trengweni, kavumbulwa na itrengweni. Yapvo ukarifahimishane. Yoka wanasha hatru ngaridjuwao ka inu bwana, ngapvo izo mtabiha hau mtsudjibiwa. Djeluke katsika kote hanyu, kapvadjo ndeya. Sha mana mundeya onda pvakanisa mwe kote hanyu, ngamwa murongo katsumdjibiyani. Sha mndru tsi mndru. Ngudjo djuwa leo mwanamshe wangu Halima undeye, nistahamili kaka nihudjibu. Ngapvo mndru ko ngudjo dja pvanu umfanye commentaire, yadje pvanu yahudeye. Yapvo izo ngadjo hudjibiya, ngadjo uridjibiya. Randzi mimi, nidjo ka ntsina ufanya commentaire nihudeye. Hau ntsina hupara nihudeye, yapvo kaudesiwa, pvo mdjo tabiha. Pvanu ekitrengwe, narangalie ndo ndo baraka. Ba pvanu, ngapvo wandru wambo kana ritsina akili ya Facebook. Pvanu si karidjazalwa malaba, alhamdulillah. Karitsi wajinga, sha ngasi karongowao shikomori, kikawaida ngaritsangao, djeli kwa wandru pia watsangao pvanu. Pvanu leo udeya, heni mndru yadje udo mndru za kweli, bwa Komori, trengweni, umdeyo mndru za kweli, harumwa ze direct zinu, ye aswili, pvale mndru wale yekadje mndru wola. Pvanu mndru udeziwa za mndru yahima udo mndru ha kweli, wala tsi mndru yamdjuwao. Nyidwe na mfano, eka ridja pvanu ngarifanyo ze direct zinu. Mndru hadezwa ni mndru pvanu za msinadi. Basi mwende hata mparisane ndaone mndru wola. Basi heni namna mwarongowa pvala, mndru kadjudeya mndru. Wakana pvanu mndru mdjuwao, mndru kadjumdeya. Mndru wandru wadjulanao, mndru kadjumdeya, trengweni. Sha pvale mndru udo mndru, wala mndru ko katsudjuwa mndru. Yo ndo uhakika. Mndru udo mndru, wala mndru ko mndru uda mndru, mndru atsoho mdjuwa. Sha mndru amdjuwao, yo ukara ariho mndru djikaza matso djau, wo mndru wa matso mahuhuru, wo mndru ya feroho. Yo kanga mdjuwa mwanadamu woyi, nime pvanu nimdeno ha mndru nimdjuwao. Yo ukarari. Pvenge roho mbi, nyi uwona, eni sa ulona mndru yatsandza yewone, wenyi kamparana, we kudju kangu yenshi. Yoko aswili yahe mndru wola, wola tsudjo djiba we sheka hufu. Sha pvanu mndru udo mndru, mndru uda mndru ha uvu, mndru uda mndru ha ujalu, kana ye mndru wenga mumono na ndrongo fulani, pvaho ngo mdeyo. Sha pvale lake tsondo sukala ngo yengwe mndru wola. Naritafautishe ze ndrongo zinu. Riretso kana rike pvanu risomese nayi o wana, ze ndrongo zinu wandru pia ngwatabihao. Ketsina mndru handzo Azali, Ketsina mdru lo daula haki, ngwatrandwa daula haki wa tabia hao. Nena mna rimo pvanu ridjisisa opvontsi, ridjipvao sheo, rideza nao. Ngapvo wandru watsudjibiwa eze ndrongo zinu. Yo kabla dje pvanu adwe na ndruwe pvanu pveha. Ridje rudu hantsi za rara kwini. Ridjwa na sha hatru. Ridjwa dzadza hatru. Kwa yarumwa ni mwanamshe wa mdru pvanu. Kwa yarumwa na dahwa la mdru pvanu. Sha mdru hadja pvanu ngurongowo. Yapvo eka mdru hadja pvanu ngurongowo. Na nsume. Djeli ukana mimi. Ngam amini ukana Abdallah Abdou Hassan izo yahamba. Ndja, ngam amini, wala ngam amini hata kadondraru, yo kale katsulinda mdru, yadje pvanu yadje mdéfendre, waye hatsodjo djidéfendre. We mdeya hatsodjo udeya. Yapvo, eka leo ngaridjo renge affaire inu, riono kana pvanu leo we hadi Abdallah. Pvangu ngamdjo rifanye direct ndjibu mri Abdi Abdallah. Yapvo ngaridjo ranene pvese. Yapvo ngaridjo rafanye namna wakezidwa. Ngaridjo ratsongeze pvake problème. Ngaridjo ratsongeze wandru wamane. Wanadamu walo hunu pia, ridjo tsongeza Abdallah yepvulwa, ridjo tsongeza wala madhwamana hatru yepvulwa, ridjo tsongeza rendje malaho. Yapvo ngaridjo ranene pvese, ndrongo 1500 pvwari pvanu. Sha hono mdru yadeya. Seduku, ngwerepondelwa nde kwa ye yadeziwa kutsodjo djo mdjibu, wo mdru yatrende pvanu. Yende yatrende hama ze réseaux sociaux zinu. Yadiswa ndrongo, yadisa radio, yafungwa, yafungwa. Kadja paro, ntsi kadwa mwando, kale unda pvo yafungwa. Sha hafungwa, djumwa hamba makaulu, yo kakadja ka udjibie ze sirikali za kapvo hakafungwa. Juzi pvanu hadja furiza le kaulu lila. Tsina udja pvanu nambe ukana, yapvo ngamumbona, mubari le tsandraya, pvwadzima, eka tsirende nayi, eka tsirende tsino djorenga mdru pvo hadji. Eka tsirende nayi, mimi, maudu ye mwitsandra hauno katsire kutsodjo nambe katsirende nayi. Ntsuhandza kama udu nrende nayi pvanu, twiramuwa mbo kana tsirende ndro, eka tsiri tsamba kaulu, kadja djibi wanadamu, hau tsirongowa nayi, subutu ambe kabo mwana amba hurende nayi, yo nde kibinadamu, yo nde mdru wandzo mdru ho kweli. Epvo nge question inu narirentsi, yotsokana leo pvo Abdallah yamba makaulu, pvahe ngapvo wandru wadja wa répondre, yaani, Abdallah hamba makaulu, ngapvo wandru wa répondre. Yapvo nge ladhimu yo, mrentsi pvo kwe waye, yetsu djo udjibu. Kadja paro amba mdru kana, ndandjibiliye, inu tsi mbwana kaudjandisele warumwe daula haki, hama baadhwi ya hatru, wandru wakandisa mweze daula za haki, shinu handisa rangu hale, eya mdeya tsoka udjibu hamweze radio. Yapvo eka leo ngamdjo mrenga affaire inu, mhetsu kabla Abdallah rongolwa nayi, pvahe ngamdjo mdje mrongowe, ili rende hata rika ma droit de réponse, yapvo nyinyi ngamwandzao ye affaire inenepve. Pvanu mdru ufanya ndrongo mada zinu, hurépondre, ha mdru mdjo uka yetsi mdru heze réseaux. Leo ngaona zuki waho yalapviziwa, mdru wa réseaux, hapvanu halapviza zuki waho, ngodjo pvanu ufanye direct, urépondre, hapvo djo uka yetsi mdru wa direct. Sha we mdru wa direct. Wili ndo wandru wazandisa pvanu bwana, yo kaya hime pvanu rongo. Yapvo mimi ndjaona maswilaha. Yo ukana leo hafera mada inu, ntsina mada inu adjina ndjuko dja niendjeze pvanu. She mada nimisa pvanu ndo ukana narike radhi, wadwa hukana baraka, rirentsi, yotsokana leo ngaridjo renge affaire inu, ripvahariliye, heni mdru ado hayende Abdallah. Pvahe wola ambe djau, wola ambe djau. Abdallah le kaulu kalidjala mbandro. Yapvo yatsula mbandro, ye ngwaswime zo yahamba, yo ngamwamini, ngwaswime zo yahamba, inu mbwana, ngudjo répondewa, apvo ngudjo kana, randzi yamba kalima fulani ngudjo répondewa. Yapvo mdru ritsidje renge affaire inu, ridwe irenda hindrini, tsiwono, e mwana Matela kihamba kaulu pvala, la Shingazidja, yo kahamba ukana, pvanu ze nguo zinu wandru wapvayao, zinu zo uvalwa mrende bila mfaume. Na, izo kweli, ye kimila. Ye kimila, zila mdru uvalia, mdru uvala mfaume. Mdru uvala iva udjamalila hende mila mfaume. Yo nde kweli. Ye mfano kamdjaono kana liswali hakabala, hadja ziada. Ehe, ewa liswali hadja ziada, ndo pvi yafanya ada, heli yakahandza. Ndo yafanya ada, heli yakahandza mwentsi hatru. Kwa liswali hadja ziya kapvadjaka ada. We yaziya, hamba nge lazima rofanye usiku ndzima, wandru wadungu, waplike, e sharia wandru wafanya. Kapvatsi yadja pvamba, pvukana, pvwa liswali pvwa yamba djau karitsufanya, ngarifanyo heli radzao. Waka mfaume, mfaume. Rikana wafaume wendji wapvira harumwa entsi yahatru. Izo wakahamba rwaka aplike. Kapvatsi mdru yakenda kinyume. Nende yakenda kinyume. Ne maraisi wakapvatsi djo hatru, mdru akaufungwa. Omharuma, unu wotsi mhuu hane mhuu wahe daula. Omharuma wotsi mhuu hane mhuu wahe daula. Ye kimila. Baba kapvatsi mndru yazalwa mahuu, karidjazalwa uzunguni, sha rika Komori, rika usho wazee wahatru wakarongowa, rika usho wabaya hatru wale wakarongowa, ngaridunga umbapvi, e maarifa kimila. Na inu ketsuhusu, ze direct zinu ketsuhusu, ridje ridwe ndja pvanu ridje harumwa ndrongoo za mila. Yo ke karidja harumwa ndrongoo za mila, yapvo ngaridwe rapve mila hatru sheo, ngaridwe ratsongeze, wazee wahatru wadeziwa. Ila nde mana mdungo shokana mbaba yedeziwa, wandru wa baba pia wadeziwa. Nyi uona ka randzi siasa yandisa harumwa entsi yahatru, wadjuwao mila, hau wadjuwao ada, wotafautisha ada na mila na ndrongoo za sirikali. Pvanu, intsi ya leo, yoka wababa waparwa ni mhuu wahe daula, wapveki ekimila wende, yo ate makatali Swalihi. Haka udjo wapara wepva ekimila wahenda. Sha ketsoneso kana eka mndru hapva nguo za mila, hapva nguo za ada, hende mila raisi, pvala ngeno sekaya, e ada itilwa harumwa politiki. Yapvo, haula mwendo rilo nuwo, harumwa ze réseaux, rilapvizao, ritsona mwendo uka ngarisomesao. Tsidjona, heni mndru yado tuwe nguo yahe ada yahe, ye hantsi bapvuni, ye dja pvanu kisiasa. Basi ze ndrongoo zinu ngazitabisho wazee wendji. Ze ndrongoo zinu wazee wendji kwatabihao. Wenge, mimi tsina ukiri. Yokana, baadhwi ya wandru, surtout, ndo wandru heze commentaire. Hama tsoyi ulo pvanu ko bese mwandzo nivube simwa, ntsino mvube simwa. Hamba yende mna wandzo wambe. Ndo waheze commentaire. Yoka wanu ndo wandzo wafanye taratibu wadori djusa mo. Yoka kutsuona commentaire ya wana mndru ambona hii, yamba ziya, shangu zidi, zidi. Ngasi ndawe, ngapvo ndawe ndahu. Maudu emndru yere ngwafungwa, emndru yehondwa ni mashaka. Mungu kwe ndahu. Sha ngarandzo rituru munafiki, na upeu, nweke mndru yemitsi mpvendze, hata yende hata ze commentaire lizilio, hama ndru wabuhana ndru washe. Zinudia, upeu, ni yambi. Heli rilio pvanu mwa ze commentaire, mndru ngushangayo. Commentaire za ulaba, zitsona hata mradi. Pvenge yone pvanu nakaundjia harumwa direct inu pvo masihu pvanu, nambe ukana emakaulu yambishiha ni Abdallah Abdou Hassane, emakaulu kayadja ndro. Emakaulu kayadja ndro, mwono, mwishiya, yoka hamba ukana, sisi wandru ko, si manyama hurwani. Noridaza, karidjamba ndrongo, karidjamba ndrongo kauyontsi. Owaka Komori ndo wareponde. Nonga mdjoka ibwana yinu ngasina mifumo pvanu, ridungu, ngasi pvanga ruwana uniyo, ridungu, henu siku ngasi pvanu. Hena ntswararu ngaruho pvanu. Ukarirenge, rirengo kai mifumo mili inu, ngarikwa direct. Baada yapvo, djeru ndo rengo wakati, kama mndru ndo nafasi, mndru adje pvanu. Leo djeru wanu ze ndrongo zinu. Yokana rilapviziwa, rideziwa. Ngapvo baadhwi hatru wadjibu, yapvo kazisa. Mabule wala yarongowa yadjidjibulia. Sha pvweni mndru nguho pvanu yakama pvale ndo kumwandza, yahepva nafanye direct. Mnenepve se ze ndrongo, ze ndrongo zinenepve. Yangu fikiri ukana leo, ze direct zapvira pvanu. Wandru wakaumdjibulia, walapviza, ware madroit de réponse, wakafanyiwa, wakaamba zila, kwano rudi maudu wadjibu. Maudu kapvadjuka direct nne ndraru, wadjibu, yapvo rudi fedende. Yapvo federa urende. Yokana ridjereke maudu rihe, warende he bangano pvanu. Nende lidjo fanyisha maudu. Izo wakomori ngamwona ukaya, izo ndizo mdjibiwao. Yoka mdoro wana redja pvanu rilapvizana. Rifanya commentaire za ulaba. Heni mrende mwana mshe wa mndru. Rendje malaho yahatru. Izo ndizo mwona ukana. Iyo kweli, nyi mwahafili hamdu kwa ze direct zinu. Ngamwandzao daula ya haki ya namna iyo. Ngamwandzao ntsi yahatru ke namna iyo. Izo ndizo mwandzao. Zisiasa zizo zikafanywa na dzadza hatru, makati ya hale, zifanywa na wababa hatru, zifanywa na wabaya hatru. Sisi hodju hari parisa kwa wabaya hatru, wa wandru wakona Said Ibrahima wafanya siasa. Ridju hari parisa na wababa hatru. Ridju hari parisa na riparisa, riparisa. Zinu ngo zinu, rizienshi pvanu pvase karidja paro zienshi. Harumwa wapvira, twabiya mbi hama nda zinu, na ulapvizana, nondjuwa wanashe hatru, nondjuwa wadzadze hatru, zikaridja paro zienshi. En 2023, ngaridjo daraja ukana pvanu leo, ridje rudo ema pvanu retashime sha ulapvizana, eni mrade mwananya, eni mrade mwanamshe wahe. Tsimwambiani ndro, ngasina ze famille, walo pvanu waona weze ndrongo zinu. Waona ke mwanamshe wangu ngutsunge pvala ngono mwanamshe, unde, engufikiri kaka dju, mi, tsizalwa, ndjazalwa miche. Tsizalwa na wanashe hangu, tsizalwa na wanaume, wanashe wangu. Tsuka pvala wo, wadjibiwa uka waona mndru fulani yende. Watsudjudjwa hudjibu. Watsudjudjwa, yapvo umwe no dau, waelewa. Ka emu watru, au mwananyasi, hadjitolewa ka kodo andja mwa réseau. Yapvo lazima kudjo repondewa. Wasiziduku, sha ngamuamini ukana, ze direct zinu, ngapvo wandru wadjo do parisa mwa ndziani waremwa. Uka ngaritumao mbi, ngarisomesao nayi. Hata mwiso tsiwono commentaire pvanu kwindji pia. Tsiwono mndru yakaurongoa pvanu hamba ukana, kamrantsi ba ngamsomeso wana na, ngamsomeso wana udjewiri, ngamsomeso wana malezi mayi. Na inde kweli. Yo nde kweli, malapvizo, unyimadzi, wedjau, izi twabiya ndri. Wanashe hatru wake pvanu walahulwa, wadzadze hatru wake pvanu walahulwa. Ikaritsu tafautisha ukana pvanu ze nguo za kiada na mila, zila nguo za sheo, zila nguo za amani, zila tsi nguo za ulapvizana, zila tsi nguo za upeu. Sha mndru yapvaila, yaone hapvahanu pvale amani ndjiya, ye shikomori shahatru, ye kimila. Mndru yapva djuba, yenda pvahanu, pvala, ye amani sa indjiya. Ila nde mana eka pvwadjiri ndrongo mdjini, le bali reme, epva nkapvadja hawo baba ho mdjini hunu. Pvala kwatsukusudiya ye maha, sha ngwakusudiyao, ila daraja, he namna yaheza ndrongo zila, yoko wazee wale kawende pvahanu, yo amani. Na pvala ngwaonao ukana ze ndrongo zinga zendo nayi, sha ufanya usuluhu. Hale, wanu kwadjaka uda uswili mahakama, ye mndru yakaenda mahakama, mndru yaka karibu na Moroni. Sha hale, mndru yarende itrendwa wo mdji wao, o wazee wa mdji, kale ungarandzo rivumbwe mila, wao, esa pvakandrwa baba wa mila, zo ndrongo zo tso hisa ho mdjini. Wotsi watra mndru mafwankowa, izo tsi zienshi mbapvi, otutoni hangu. Watra mndru mafwankowa, mzungu sanu wo mdji. Warenge ze décision za mdji. Wamba karina udja hunu, karina ufa mndru, kamna ufa mndru dahoni hunu ridje, kamna upasha hulu mndru dahoni hunu rile. Hapvo pvwaka haya, ye mndru wole utsaha samaha, pvo pvwaka haya, wandru wakahonela haya, e malaho hatru, wakahonela haya wadjomba hao, wakahonela haya wazee wahao, wakahonela haya wabaya hao. Yapvo ladhima hena ndrongo zontsi pia, mndru akauredjei dingoni, ye hira, zila sauti zahe midji yahatru. Sha ngaronao mndru bani hangu, hau mndru mwanashe wangu, hadja pvanu ngamrongoo, tsimwambiyani ndro pvanu, yoka, pvanu mndru ndo mndru, pvale asuli ya mndru ndo mndru ula uvu, mndru yengo mndru wakada mndru. Mndru yengo mndru, na mtsuangaliye nyinyi wanyu, kanga mwina famiyi yaho hunu, kamtsushiliana. Basi eka ngwandzo urambwe kaye famiyi yaho ola, wala mndru uyengo, ani ulo na roho mbi nawe, bahi wakumdji mtsalala masihu. Nyi ufanya maha na maha, kapvatsu djo mwananya. Uke aswili yahe mndru ola, wala kadjadjwandza toisha mwe duniya inu. Sha mndru ndo mndru, wala katsu uyenga. Wala ngena ushalu wahaho ngu uyengu udeyo. Tsilitsonesa pvanu kana mndru ndo yo mndru, ha ukweli, wala ye mndru ndo mndru ho kweli, wala mndru kweka dji mndru. Sha mndru djo mndru, ha ukweli, weka da mndru. Tengweni, ena mna inu. Tsuka pvanu ya mwe midji yahatru, ngapvo wandru ko kwatsuri pvendza. Sha holiho kwatsuri yenga, holiho tsena kwatsina ushalu nasi, kwana ufanya commentaire pvanu. Na pvala kwatsu djibwa nimi. Ngapvo tafauti uke mndru imi tsidjibwa niye, ngapvo tafauti yo yenga mndru. Hapvo yandjuwao za kweli ka, we mi Hamada Mbaya, mi Muhamadi, uheli wandjuwao esimu hangu, rala mdji mdzima, na djau na djau, ngwandjuwao kwana udjwa hundeya, mndru djo mndru, weka ndo, ubalika mndru kamdjufumo. Sha mndru djo mndru, ha ukweli, weka da mndru. Sha pvale mndru ndo mndru ho kweli, ha mvu, wala mndru ko weka dji mndru. Ngo mfano nyi uona, heni sa wadesiwa ni mndru, mwenda hata mwaparisana, suwa msamilihana, suwa kamdja samilihana, mparisana mdjulana pvala, zo kazidjuredje ikadwa pvili. Pvanu magozi rilahulano pvanu, ya aswili si karitsudjulana. Sha mdru djo mdru, weka djuda mdru. Ipvenge uhuda mdru, na uyenga mdru, ndrongoo tafauti. Yoka mdru yengo mdru, weka utsaha, weka utundu, wataka djo parusha kongorongo yangaliye pvanu. Hau yesho kata ngo yeshi, watsodjo djiba tauka, yeshe kahufu, parce que nguhu yengo. Katsina ushalu nawe nguhu yengo, pia. Na izo zo udjiri hamwe ze famille, zo udjiri harumwa mdru karibu. Shiyengo, shisho udjiri harumwa mdru karibu na mdru. Shiyengo, sho kashido udja mwa mdru muhule na mdru. Sha shiyengo, shisho udja karibu na mdru, karibu na mdru, famille yaho, mwananyaho. Izo ngamziwonao, ngamzieshiyo, nganyinu wananyanyi pvanu, ngamshindo fanya mwaha maha mili. Ko hata telefoni, hata udjoke mdru mdzima ngena mo, okabala ya aswili yahe mdru ola, ola nguhu yengo, ola kadjadjwandza hata uyeshi duniani. Yapvo ngapvo tafauti, yoka si rilo pvanu, rifanya uzi direct rema nao, riudjibula nao, yapvo si karitsuyengana, ngasina ila ndodjoba kana ushalu, hau ngasina ile kao, ngamwandzo unangariye hunu, hau ngamwandzo unaone suka za fikira zangu nde zilo ndjema, ngarilapviza nao yapvo, sisi karitsuyengana, sha uyengo mdru hata kadjo ndjema ni ya utunde. Kayadjo paro utunda, djo kana kawana morangu, ye uyengo mdru. Pvenge naritafautishe rudjukana, sisi karitsuyengana. Sha sisi ngarema nao fikira. Ngasi pvanu, kena ujuzu, bwanadamu. Ridwenda hata retowa makaulu rewoneyana. Wana kabibi, wana tsidjindrini, yo tsi ndjema. Si wanadamu, mwanadamu hindri. Mwanadamu tsungoda huzungulia hata udja ulala, wandru djo pvata susha kahufu. Ze nvu za mwanadamu kizodahu. We pvia za huda mdru pvangu djuka mrenda, ngudjuka mfanya. Ngarende soni Mnyezi Mungu, ngapvo watsandza wakubali izo. Ngapvo wamba uka hata kwatsudjuwa pvanga mupvande dau. Pvanu, ye mbwana inu heliliyo, emana mtsudjuwa shinda mwelewo kana, ngamsutone dazi. Ye ngamupvande dau, emana mtsudjuwa shinda mwarambuwa. Ndo ukaya, raha karitsi harumwa namna yoshinda, rambe kana, wanu ngo tranquille, wadungu mva fulani. Wanu ngo tranquille, wadungu mva fulani. Sha kasa mwa malahuzi. Yapvo kapvatsi djo shinda rambuwe. Bengwa ngapvo wandru wendji wadjokana mimi ngamshangirwe mhuu wahe daula. Yo tsi tengwa mbidi, ngamshangirwe mhuu wahe daula. Emana na reponde pvanu, na kambiya wanu, ye ukana wadjuha wa reponde baba la harongowa, ndapvo kana mimi ngamdefande hunu, mimi ngamdefande fikira. Yapvo ka ntsina udjuwa handza wo yeyembe, na mbe ntswandzo mnyembe. Ngamdungu Ali Imamu Azali, iho ndiho niliyo, ze fikira zahe, naye ngurarilwa. Yapvo ka leo, tsidjuwa tsireponde pvanu. Apvo ngamdjokana watsu mwandza ngwadjo undeya. C'est vrai, tsino shinda nziya wandru watsinde, tsino shinda nziya wandru watsifanye commentaire. Sha sisi rongowao, ritsinenepvese ze ndrongoo. Pvanu makaulu yambishihanayi, e makaulu yapvo yambishihanayi, ngapvo wandru wa reponde, yapvo yeye yarongowa e makaulu, yarongowa nayi, waye ngutsodjo udjibu hawu yarentsi. Sha eka leo, tsiono kana, e mwana masa no kosa tori nde yatrende, yadja pvanu yarongowa ha udziro, na inga mdjukana yeye, yenge hamwe ze réseaux, eka harongolwa nayi ngutsodjo djibu. Yo katsukana ndo nipara beka bwama, nidjibuliye, ngutsodjo djibu. Sha eka tsono kana zende trop, yo kana rupia wa mwamiya, wonde mwanama, ngamdjomba pvanu ndrongowe. Ando pvanu rawaswilisha ze ndrongoo, e mze wola, hareponde makaulu madziro, yambishiha, yo ukaya, Belu hadeziwa nayi. Ye ada yahahe, yo ketsundjiya harumwa sirikali, harumwa ze dhwamana za sirikali. Yapvo ika pvahe wola mbaba wola amba kana, mi mdru wa ada, ngamdjo nreponde, yapvo ngamfikiri ukana, le suala lambwa, le djawabu lidja. Yapvo kedja kwela ni wadje suala tsena, hau wadje djawabu tsena. Yo ke ye alamba, ye mdru wahe ze réseaux, bengwa leo ngaronde ho watiti, sontsi piya rizondrulo pvanu. Sha Mnyezi Mungu narahoweze roho, rentsi honeyana, be sisi watiti piya, ye mhuu Mnyezi Mungu. Mdru nake na yezi, mdru nake na utukufu, mdru nake mfaume, e mhuu Mungu. Uka Mnyezi Mungu, wondo keka kamwade, yeka siuha, yeka kamlemevu, yeka diwaza. Na ze ndrongoo izo piya harinika si wanadamu. Rike wawade, ridiwaze, rife, rike djau, rike djau. Haini namna yo ulemevu, haina ndrongoo tsi Mnyezi Mungu arinika. Yapvo mhundaye, yoka, yeka duhaya. Kana hufa, kadja paro kamwade, yeka kamlemevu, yeka diwaza, yeka siuha, nizo pia rinikiwa zo si wanadamu. Yapvo mhundro, Mungu. Sha mwanadamu kuno djo unikwa ulemevu, unikwa uwade, unikwa ufa, unikiwa pia. Nikiwa zo hama ndawe, udjabe wo mhuu, hadaba. Ne mhuu Mungu, parce que iye nde ulo na ze swifa, ikao, izo, karitsinizo, edjukamba kangwandzo ade, edjukamba ngwandzo alapize, edjukamba kadjau, ngamreponde. Ngamreponde, e makaulu yanu, pwatsino katsi da mndru. Ka mimi, ya aswili hangu mi tsi da mndru. Kendja zoweya na ndrongoo namna iyo. Yo kandje pvanu nipvyaze ledji, nide mndru, lapize mndru, nindje mwanamshe wa mndru, nindje mndru, yo tsi swifa zahangu. Randzi ntsu nandja mweze rezo zinu. Sha tsika handza nipvimise ze ndrongoo, heli ze ndrongoo zapvira. Yoka Wakomori, mkaba zahidi, mremele kotsi. Entso makaulu yana kahambwa. Mimi tsika udjishiliya yapvo. Tsika udunge direct. Tsideziwa. Tsambwa mi mnyama hurwani. Tsisiduku. Ngono, kapvatsi makalima mayi yatswambwaho. Pvahe wala wadeziwa, wadje wareponde. Yapvo, zo hwisa yapvo. Wola yamba le kaulu, kangudjo repeta kadwa pvili, waridi wandjilane, izo za mbali. Sha sisi rimi pvanu ridefande fikra, rifanye siasa, yo ndeli ratawaza. Sha karidjadja pvanu, heni mradi wa beheli ya zalihaniha. Mimi tsidja mweze rezo zinu, ndjaparo beheli na zalihaniha. Ndjaparo ha beheli ya hangu. Ndjaparo mvumba hata, nidwe tusho mdji wa hangu. Yo kami heli fulani, tsizalwa ni mndru fulani, mze wa hangu ye djau, uhatru hodja, ndjaparo. Yo ka mimi tsidja pvanu, tsidja ngadje wa miche, ha fikira za hangu, inde maudu ya hangu, zinde za tarehi za hangu, zinde za arshivu za hangu, mi mwanadamu, mi mwambiyani pvanu nadi, yo ka idjo kiri maudu nifanye direct, nifanye direct pvanu, apvasa inu, maudu kaka ndjapva ntsena, nife, e direct ibaki pvanu, mndru angale izo na kahamba, yapvo izo, izo tsi ndrongoo kwa ngamwangadje mdji, ngamwangadje mbaba, ngamwangadje mndru, ngamwangadje famille, tsidja ngadja miche. Yapvo eka tsidja pvanu tsirikiyo, tsideya mndru, tsilapiza mndru, yapvo nana sume. Izo ketsu kanga mlindo, wandru wale pvokana, ndo pvinadje, pvala ndo pvukutsukodja, tsi nde namna inu. Epvo ike, ze ndrongoo zinu ridja rifanya namna inu, yanu makaulu, ko yarema mndru kode, ko yarema mndru mzinga, sha ni mndru adja pvanu hambe za, zo wadjibiwa, harumwa roho yahe, harumwa hanyo yahe. Ngapvo djodja wasaya, wadji wareponde, kanga mona ukabwa Komori, wo ndo mwendo. Ya lazimu rubaliye, e bismillah, bismillah, kanga ridjibiwao. Ika ngarono kaya, leo ngasina wana, ngasina wanashe watru, ngamdjo ukana, haina ndrongoo zontsi pia, si uzudunga, ha uvu, haina ndrongoo rifanya usu, dunga ze ndrongoo ha uvu, ngamdjo ukana pvo, ngando rasomese nayi, ngarisomeso nayi, ngariontso tarehi mbi, o wana, ngwadjo dudjuwa wono wazee wahao, izo wakahamba, wakauda wanashe wandru, wakauda wadzadze wa wandru, wakauda midji ya wandru, ngwaudjo ka pvanu waone. Yapvo, wotsu watwaniya, yo kari maudu, e mwana na mzaya, hau e mwana ndjo mzaya, hau wana hangu, hau mdzadze hangu, hau ndo wandru hatru, wadje wadjo na maudu ne lawa, wadjo kala tarehi za, zo kanga mwangale mwana hanyu, angala mbaba ha, izo akodwa hamba. Yapvo watwaniya dawo, watwaniya upasheo, watwaniya weda wandru. Tsi watwaniya. Watwaniya, uwo mndru uwana ha jitihadi za maendeleo. Uwo mndru uwana ha namna yokana ufanye taratibu, uyive kidhwamana, ure wabwe, eka mtrume. Pvo yapvehwa hadja ritsanganye, hadja kabala usiu, hauhe ni mri akau, andza mberongo hakauhe mamla, ela mlapiza. Ridjo tsanganya usilamu. Kuzidjo tsanganyiha. Wo ndo mfano ranikiwa, halafu wesha wanu. Ahe, wanisa ndrongoo za ri mtrume djao. Wo ndo mfano rapveshewao rimdunge. Hatrinwa ziba ni mndru. Haina usiku, e mndru kadjadja hende hamtsaha. E mndru asilimu. Iyo, wo ndo udhwamana, ula ndo mfano rerewa, ridje rike wandru wena mna ila, rike wandru wa urwa magaya, rike wandru wa udeziwa, sha ri waswime, ridjoka umuhimu, ngarandzo rirekebeshe, ngarandzo rilekeze, ngarandzo ntsi ndjema, ngarandzo uhaki, ngarandzo daula ya haki, yo nde heli nakafikiri. Sha pvanu, bani hangu udjuka mdunga hahindri. Hakufuru, na droit de réponse, na uda wandru, na ulapviza, na uda wandru wahu wangu, na oneya wandru, na urenda wandru zinyama, na urenda wandru watiti. Yapvo, wonifanyo ni babu wa pvanu, ngundungo handai, ngundungo hantsi handai, mwango dau pviya ndiyo ndungao. Yapvo mimi ntsuelewa. Na nyinyi uona pvanu, yoka mongoni mwa upeu, yokana mi uwanise roho yahangu, tsifanya swibra. Mi udjo uona pvanu kamwambo makalima ya kibinadamu, mi uona mndru, wandzo yanitria harumwa sujet, haula upeu, nde mana baka zenia zatru ngizo mbi, hapvo mri abalania peu yatsondza nione, ba ingu ndrumilio commentaire, ya unipve harumwa chemin, ikao ntsi iho. Yoka pvanu djau, pvanu kadha, mndru nadunge zo rambao pvanu. Ba mimi ntsi pvanu, mndru adja nitria mwa chemin ya ulaba. Sha ngami pvanu, yoka nganu wano na ndrongo mbi, nizionao, rakomelwa, radezilwa. Ngamdjibu he façon yahangu mimi. Wono, ngamdjibu he façon yahangu, wenge kanga mona ukana, mndru katsudjistehi, katsona kami mdzadze, katsona kami mwanamshe wa mndru, katsona kami djau, ngudjo pvanu ulapvize. Sha, ngarudjo ukana, ngasina hisabu, sha wandru pvanu, maudu kadja ngwa répondre wao, mndru atsidja dwa baka ngudjuso mwana mmahe, mndru atsidwa baka ngudjuso mndru mmahe, no, hau mndru baka mfayo, baka, eka mdjuha, ngamfayo droit de réponse, hau dziro, karitsudjo harifanye droit de réponse, hau dziro. Epvo ngeri karimwe geri, eka izo ndizo mwonao ukana, wondo mwendo ya lazimu rudunge. Yedjo amba mndru ka we mdrumshe, tsidjo baka mdrumshe, we mwidzi, we mwidzi. We djau mndru yambe, ude mdzadze mndru, mndru ade mdzadze aho. Ude mdjomba mndru, mndru ade mdjomba aho. Iyo ngiyo na ndrongo hindri. Ngamdjuko shangaza wandru ha ndrongo hindri. Yoka ngamwona ukana nde ila lazimu rifanye siasa, enda rindjiye. Kaba kapvatsi mndru ro mndru. Pvanu ni mndru heza ledji, mndru tsudjo heza ledji. Ulapviza, mi tsudjo ulapviza. Yapvo kalonga pvwa Komori wona kana inde siasa lazimu ridunge, ibi na ridunge. Baba kapvatsi mndru ya paro rwa gungu, ke mndru ke muhara. Sha ritsoka watoto mndru afanya hila za kitoto riwaswili pvanu. Yapvo ka leo ngarona ukana, leo ngarandzo rindjilane namna iyo, rindje Zazibani, haya, bismillahi, rindje Zazibani. Sha nyi nde mtsoka zawo zanu kwa zinu, nyi nde mnene pesa zawo zanu kwa zinu. Mwono ka Abdallah yarideya, Abdallah yarilapviza, yarirenda wandru wadungwa nyama hurwani, yarideya, yarilapviza. Na karidja mdeya, halafu mdjuha nyinyi sana mdja mridi mcomplete. Ngamwandzo rikare mwa problème pvanu rudwe lapvizana. Epvo ngapvo na ridunge namna iyo. Sha mi ngamdjo kaya iyo nde kifaso yahangu mimi. Tsina udjo répondre, mrambe mimi mndru komi unyama hurwani, pvamwedja nambe mndru kana wo unyama hurwani, no. Tsina udja pvanu udje uwambe unde mwanamshe wahangu, ndje nide mwanamshe waho. Na mimi, emana kamu ukufure, mi kadja wakomelwa. Emana kamu ukufure wanashe wahangu, ili watsikomelwa. Inde, iyo nde kwenesa kana mndru handzi wanashe wahahe. Iyo nde kwenesa ka mndru handzi mdzadze mndru. Nde ka ngofa taratibu watsikomelwa. Sha eka mndru ngwandzo yadje pvanu yade mwanamshe wa mndru, yade mdzadze mndru, yapvo mi kandzi wandzaya, yapvo mi kandzi wanashe wahangu, yo kana ra ndzina dja pvanu, na ndzo ndje nde mdrumshe wa wandru, yapvo mi kandzi mdrumshe wahangu, yapvo mi kandzi mwanamshe wahangu, yapvo mi kandzi mdzadze wahangu, izo ndrabo, yapvo yo malezi, nazalwa nayo bahari ngapvo wandru walo pvanu, wadjo do saidia, were makotsi, mriedezwa no hawo, wedezwa ni famiyi yahe, nguna nipvwene shari. Yoka wonga wandru wambo yo imani, wo usilamu. Izo commentaire watrino wandru pvanu, wadzadze, wazaya, walona wana, waono kama izo commentaire, zo kawasaidiye wana hawo, wandru wambe kana ye ndaba ngasisi nawe, we watwaniya, ili mradi yade mdzadze mndru, yade mwanamshe wa mndru, ili lapvize malaho yahatru. Wo usilamu ndau, yo nde ula haki ndau mwitsao. Kamtsona kezo ngadjo mkaushani maudu, ngamdjo dja mlapvizo apvo maudu. Ngamfikiri kezo ngadjo ridjibia. Wandru mlona wana, mlona wandru waume apvo, mdjo kodja mwambwe iza hanyu, mdjo kodja mwambwe huma pvira. Est-ce que ngamfikiri kezo ngaridjo djibia, karidjo lila matsozi. Est-ce que karidjadjo handza, mradji ade mdzadze mndru pvanu. Karidjadjo handza, mradji ade mwanamshe wa mndru pvanu. Karidjadjo handza, mradji akomelwa ne mdrumshe wahe pvanu, hamwe le bangwe linu. Na pvo ndo mwendo rulo nuwo ramba wo watwaniya, randzo ruwaniye ntsi. Muna nipvwene shari, no watwaniya manduwo. Wotsi watwaniya hata. Ala kulli hali. Yo tsi nde shikomori shahatru. Karidjadjuwa he namna iyo, harumwa shikomori shahatru. Karidjadjuwa harumwa shikomori shahatru, rudo no plefushe wa hamane namna iyo. Redja pvanu resalise malaho yahatru. Resaliswa dzadze hatru. Resaliswa djomba hatru. Ne malaho yahatru. Rwarenda ndutsi hindru. Tsi haki za rukwa rifanyao. Karisomeso nayi. Wotsi watwaniya. Na mrentsi. Ba ngamdhulumu entsi. Ngamtru ufisidifu hamwe ntsi. Yo tsi nde heli. Wadokana baraka. Eni mndru nakaushiye mwanamshe wahe. Ya benziya. Be yo tsi ndjema. Eni mndru nakaushiye mwananya be tsi ndjema. Ena mna iyo. Pvanu hata iyo, rudunga mbo kana, narilapvizane sisi, irentsi wanashe hatru, irentsi, no, hata sisi, ketsu ladhimu rilapvizane. Sisi ketsu ladhimu rilapvizane, ripvulane sheo, ketsu kiri, eka ngapvo wandru wadjibandaza, walo pvanu, wadofanya kumatero ulaba, no saidiyo wana mabana ho wana hawo, we saidiya wandru sana wana mma hawo, yo kana mdeba ngasi ndanyi, bula nipvwene shari shahanyu, bo usilamu wahanyu uwo, eka ngamono ko usilamu, na mwende mbepvo na nyishe, ba karina humdungani. Eroho mbi ya pewu yanyu iyo. Zinu heni, ezindji zilo pvanu. Zinu heni za pewu, wanadamu wanu. Walona heni za pewu, ne walona problème za mitsango zahawo, walona problème za umo hawo, wa manono hawo, wabala wo pewu unu, wadjado dja warirumilia. Renke habari. Kamwe ngena problème yo, kangena mwana mmahe, ngena problème ye naye, hawu mdru mmahe, hawu le daho lahe, ndawa kaushiye, unlawa harumwa direct hangu. Mhetso pewu ne roho mbi, ba ngamfanyo nayi. Yo kamna uwana mdru yadje ba ngurongo nayi mwambe swala Muhammadi, mumtsashe hindrini, sha ngamumsaidiyao, mwambe kaenda, na pvuma ude mdru ngudjo ndara ngwafungwa, yabihwa kamna honeha. La kulli hali yo roho mbi, wo pewu. Wengene mana kufanya taratibu ndje pvanu, tsiono commentaire za ulaba zindji yapvo, za wandru wambwao, hari tsidje mamandopvi, na tsidje nda wafanya hata, tsina uvumba mdru pvanu, tsina unika mdru valeur pvanu. O wanga, walo yapvo nyinao, mwangala we direct, wo ndo waona we heli yahawo. Wo ndo waona uka we mdzadze, ndo wambo zinu, we mwanamshe wa mdru, ndo wambo zinu, sha tsi ndami. Tsini muhimu nangaliye, e malezi mayi mwabala hula, mwadja nayo hunu. Yo kandjendre pvwende commentaire yapvo. Fanya hata, rabiha hata, hata kaushindi wewe, rabiha, wawe. Sha kutsuki ufirika pvo ngodjo kodja uwambe ndrongo yapvo ni hudjibu. No, walo yapvo ngwahangaliyao, ngwahudjuwao. Na tsena rukilike, muzise ma ami wahahe. Yewe mdru hindri, ye halanda, o haondahu. Tsina wakati, ndje pvanu ndo djibu wandru, yoka ndo pvanu wandru wendji wa profiteo, yoka ndje nifanye direct pvanu, namba tsi nda mdru, pvahe mdru adjilekeze pvo tasi, hau pvo djioni, yahe pvanu yadja ndizo, yandezi zo wanashe hangu, yandezi ze mdzadze hangu, no. Iyo, mimi holiho mufanya taratibu ni wapvame, tsidjo subuti, wallah, billah. Tsidja pvanu ndja paro nde ya mwanamshe wa mdru, ndja paro nde ya mwana mma mdru, ndja paro nde ya daho la mdru, mdru na nde mimi. Kamshindwa, mdru kwanza fanya droit de réponse, mna ndje pvanu mwende, heli mwandzao. Na mdi mwende, sheka mdru hande zo wanashe hangu. Tsidjo tsawa ntsilipve nyumba, nilipve mdru ya uwe mdru, mimi. Tsidjo subuti nilipve mdru ya uwe mdru, ya fume mdru, harumwa entsi inu. Uka mimi udjistehi mwandza nikuvura wanashe hangu, watsideziwa. Kapvwana mdru komi wakuvura hamalo wanashe hangu. Eka kamtsudjistehi, eka nyi wanawashe. Hau mdru katsudjistehi, wedja pvanu yafanye direct pvanu wambe, ngudjo nde mwanamshe wa mdru, katsustehi wahahe, mra djukana ngapvo wastehiyo, owa mdru. Sisi ngasina wo, ngaristehiyo wahatru. Ka ngapvo wandru watsustehi wahawo, sisi ngaristehiyo wahatru. Eka ngapvo wanashe watsudjistehi, si ngari amino ko wahatru ngwadjistehiyo. Yoka eka kwatsudjistehi, wadjoka hama ndanyi, wadai wadudjo fanya commentaire pvanu, wenda wandru. Sha wadaza wasiziduku, ngwaonao zenu ko zenu zontsi pia, wadaza ka ngwadjistehiyo. Yo tsi nde heli walelwa. Yo tsi nde malezi yahawo. Pvwenge izo, yo nde direct hangu, ka ngapvo wadjo kodja wahe pvanu maudu, wambe zo wandzao, walapvize, mi ndja nda mdru, e direct ngiyo pvanu, tsina huizima, ngamdjo wone zo nahamba, ne heli mimi natsudjibiwe makalima mayi yambwao pvanu, ka ngapvo wadjo kodja dja nde, bismillah, inu ndziya, yokana, mdru yendeya, etso dja repondewa. Kapvatsu djo kodja pvanu, ike yo wana boxe, yo udjo wa karate, ngena mzinga, udja pvanu hudeya, wetso djo hamra djina, ya nde mdzadze haho. Hudeya mwanamshe hangu, wetso djo hamra djina, ya dja nde mwanamshe haho. Sha ngamono kana ze ndrongoo zinu msa mzitama geri, badala ya ukana leo, riono kana makalima mayi ya mishiha. Runde tartibu ripvire, ngaritulwa ushonga, no wandru waheze commentaire. Haya, bismillah. Wenge apvo yode direct kawe ni misa pvanu, handani, handani, mwanama Jafar Sule, ikao ndo nuono pvanu, ikao nde mdru hangu ko sudu ngala pvanu, mwanama mtukufu Mustafa Bakri Jamali Leil, na wasaya ikao ngo pvanu ko, umafani wahangu ko ridunga, mwaminu kana ze direct zinu, bese tsidjo amba nde ya leo, sha hayina direct yontsi pia, pvo ladhima nitsange mbapvi, mi na mwanama Mustafa Bakri Jamali Leil, ngapvo ne mwanama Medi Madi, ikao ondo wandru ko suka pvadzima, djumo fikire, makalima riambao, mwanama négociateur, Telaki, Idrisi, na Kemsi na wao, ngamtsaho samaha, eka ngamwonao ukana usiku wa leo, tsindjia ha namna ndrwadjina, uka ngamdjuwa ukana mimi tsidjo dja pvanu ne ndjala pviza sha, tsiheze ledji, ha makaulu, ha geste mbi, ikao tsiziono ka ngazi ngedjo tsongeza emalaho yahatru yadeziwa, ngedjo tsongeza wanashe hatru wadeziwa, ngedjo tsongeza wadzadze hatru wadeziwa, ngamono kana utsi watwaniya, sionese ze fikira zangu, imahu, ledji liheya, hadju, hazila, haila utungu, na zila ndrongoo ka, nganziono ngazipvirao, wenge, eka ngamono uka ngapvo zapvira nayi, pvadzima no wandru kao nganyi pvanu, ro wanengao, ro wanandzao, ladhima nitsahe samaha, ini namna ikao ledji langu liheya, ukaya pvanu ledji loheya heze ndrongoo, ngamdjuo ukana, ngapvo wadjo tafsiri nayi, ngapvo wadjo helewa nayi, ukana, yapvo nge ladhimu ya repondewa, sha tsimwambiani ndro, inu ndziya yokana, kapvatsi ulona mzinga pvanu, kapvatsi uko woyo djo wana boxe, kapvatsi uka woyo karatemani, sha inu nde hanywa ya mndru, nde telefoni ya mndru. Mndru adje pvanu, yarongoa hata ledji life yano mba madji yalale. Yade wandru alapvize pvayi wake wasa, yadja raponde. Eka ngarona uka omwendo nduwo, wo ndo mwendo wa ladhimu rudunge, emndru ado dja pvanu yareponde mwananya, rindjo wadzadze hatru, rindjo wanashe hatru, rindjilane zungoni, rindje za malahoni, nyi nde mwonao, sha ngamdjo ukana, yapvo esa iyo, yo tsi siasa, esa iyo, yo tsi mbwana, na ritsambe ndrabo, yo tsi mbwana. Yapvo esa iyo, lo kiri, lo karidja pvanu, rudo la hulana, ro lapvizana, repvandru sheo, redjidjibiliya, refanya commentaire. Sha mbwana yo ikedo kana malapvizo. Mbwana yo wandru udjo kritikana djau, ha ndrongoo na zamba, kudjadjibiwa, kutsi d'accord, sha mbwana rukado la hulana. Mbwana rukado ndjana sha wanu. Mbwana rudjistei, mbwana rudjo karizalwa. Mbwana rukado kukomea watsatse, mbwana rukado ndjaza malahoni zuka zirendwa. Yo tsi ndjema, ndo kana baraka. Wenge, eka ngapvo udjo ka ono kana, yapvo, pvo ledji laheya. Sha mndru ngwandzo yadje ya tafsiri namna zindrwadjina. Bismillah rahmani rahim. Ze réseaux ngizo pvanu. Telefoni yani mndru ngena telefoni ya mndru. Udjo djo pvanu yadje yafanye direct ya, he namna ndzao sha. Zinu tarehi wandru kana baraka. Zinu tarehi. Kamratsi osaidiya bwana. Kwa kamratsi osaidiya baya. Kamratsi odo saidiya nkodo. Kamratsi odo saidiya ndrongoo mbi. Ba pvanu watanga pvanu watabihao ze ndrongoo zinu. Watsongorwa na hini mndru adja pvanu. Mndru adja pvanu afikiri ola mwanadamu. Randisa bismillahi rahmani rahim. Ritso lapviza wandru hata, no lapvizana tsi ntsi ndjema. Ewa Komori ngwahundrao hindri. Ewa Komori ngwastafido hindri. Ye dalili uka ngarandzao ye ntsi ndayi. Ye dalili uka ngaritabihao ne zipvirao pvo ntsi dju ndayi. Ye dalili uka ngarandzo rihauwe mbi ndayi. Ndekale uridjeri la ho, mrala ho mwana mshe mndru. Ndekale mradjala ho adaho la wandru. Ye yo kedjiko badili ndo tabu nda zipvi zilo harumwa entsi. Yo kedjiko tapare ndayi. Nge kale mndru kano shinda. Ya unu kana leo mi mndru osaidiya. Nisaidiye fikira, riwane bwana, ya kisiasa, rive siasa. Maudu rike madhwamana wo waniye midji yahatru, ya waniye yentsi yahatru, ya waniye ndrongoo zindji. Sha eka leo ngarandzo ribali yokana, ze direct ridjo dja pvanu, ridjo djerela hulana wanashe hatru, ne malaho yahatru, resomesa nayi, ntsu amini uka midji yahatru, ngwadjo kiri warume mndru pvahanu, na sashe rangu, ratsu yo ndende hatru kuzo mdji udeziwa. Ntsu amini. Emidji yahatru kwano tsori bula rikentsi pvanu waliyo, kapvadja tengwe. Mndru atsudjo dja tukula kaulu pvala, itsokozo mdji ulo lapvwa, heze ma tarahamfu, wandru wazambao. Nge yo nde namna, nafanya tartibu, harumwa direct yahangu, ndje nirongowe pvanu, eka ngapvo mndru ono kana tsi mkoso, ngamtsaho usamaha, ndjadja pvanu nifanye droit de réponse yaho, bo Hadji Mbae Swalihi, bahari urongowa, ndjadja pvanu nifanye droit de réponse yaho mwana Mazainu, bahari urongowa, zinu fikira, ka ungodjuo ukana ze fikira zinu, ngawe ne fikira yahaho, ngami ne yahangu, udéfendre yahaho, He namna waona maswilaha tsi défendre hangu, heni namna naona maswilaha, yo nde namna rwekwa na bwana, shandje dja pvanu ndjendo fanya droit de réponse ka we yamba, we yadje sha tsikandza ndjana niso muswanifu wa heze ndrongo, yo kana kapvana uka, emdru we harongoa, warongoa ndro, no, leo we Dirisi yarongoa, he namna ila, wandru pia kwadjadjibiwa. Yo ko makalima madziro. Leo bo Telaki yarongoa namna ila, sha, opvahanu ko, ngamwaliko haki ndapvo ka, waka urépondre hapvo wadeziwa. Warépondre, warongozwa nayi, wadjibu. Yo nde mana kaona rentsi, namna kana ridorumia ufaume pvanu, ba kapvatsi ufaume, kapvatsi ulo mfaume pvanu, yo ka mimi, ngamdjodjo dja pvanu ndjende mdru zihise, ngamdjodjo dja pvanu ndjeni none wandru zihise. Karitsi ya 2016, ngasi 2023, ze ndrongo zishandjeo, wadjo hamwe ze réseaux, henu siku ngarundro wandru wandro djina. Ngarishandjeo, ngaribadilio, ngariono, wandru watsudo rongoa pvanu wadja warongoao, apvasa. Apvaha mwana mkomori heni mdru kudjitekelezo. Ngapvo ndrongo zindji rizono pvanu karidja ndo zienshi. Commentaire za udziro, malapvizo, zo karidja ndo zienshi. Nonga mwono ngarizienshi apvaha. Djana ntsofanya direct, yo ndja kaudeya, tsika usanga fikira za hangu, za husu za ndrongo za ze pia, tsitsuno hata, tsitsuno hata. Ezo mdru zamba. Yo kana, mdru yadje hentsu kana heni ama direct shiwi, mdru hata muhono djumwa tso lapviza, djumwa tso pvwasheo, djumwa tso, yisu twabiya indri. Imale zindaya, ye ngarandzo daula haki ndayi. Mparisha mdru wandzo daula haki, ya doda wandru. Mparisha daula haki, mdru ya dola pviza wandru. Yimdjo djibiwa, apvasa ni ratswamba kana Ali Imam Azali, kadja ka raisi, hake kiasi ila. Nende nafanya ada, nidje nihe pvala nde mdru namna ila, nimlapviza namna ila, ngamono kela ndjema. Ulo binadamu ndau, ngamono kela ila ndrongo ndjema. Sha pvo yo heni bahari hare, ye ndo lo raisi wahe ntsi. Ye kasina maha mingapvi wandru wakana entsi yahatru. Ze sambi na wao. Mwandjo mwamba kana ngasina prison yahatru iwolo hata nge wao. E wao wasa wakana ne ezi wafanya indri. Wahezo pvanu ndau, ko magobani. Uwo isa wakana ezi warifanya hindri. No wandru wa umma pvahara pvanga mwarendo hero. Mwe ima pvanu mwe faleji, mwe wawaniya. No wandru wa waka mwe tsi kwatsina rifanyiliya. Ema waziri wa upya nganyina wo hunu. Na mambisho mtsahao ba, yapvo mdru kudjwelewa kana, inu range, inu surwaya, yo ka karitswandza Azali, ba. She ka karitsuhandza wandru watsufanya entsi, mdjo trende mwangale wanu mlo nyinao, wa mabavuni. Bo wandru watsufanya ndrongo harumwa entsi. Karatsi, itsidje tsongozo kana bari, leo mdru hadja mwana ba uyi kadjafanya, yapvo ngedjo droit de réponse mdru hadja, yadezwa ne mwana mshe wahe, izo twabiya hindri. Wanashe hatru warirume dahu, wadzadze hatru warirume dahu. Ngarisomeso nayi, intsi ndjema. Ngarisomeso nayi ze ndrongo zinu, intsi haki. Leo ngapvo wandru walo pvanu wadaza, rankwini zindji ziye hwa pvanu. Ngamdjo wanasha wandru pvanu, mdja wanasha wandru pvanu, mlapviza wandru, mrenda ndro nayi. Enye, intsi ndjema, ze ndrongo zinu, kapvatsi ya paro, kapvatsi ya damwa, nyi wandru mfanya ze ndrongo zinu, kapvatsi ya paro tolwa, yenda pvanu ya wana box ka, harenge kupuri do mriya, kapvatsi ya ka pvanu winge karatemani, halafu ngaridjo do mriya, hawadju suzu matanga djau, sha ngasina mna niso tsi pia. Ze ndrongo zingadjo nde daraja rirumiane wandru, rikazane pvahanu, enye, karatsi. Rabaki harimwa siasa, rabaki harimwa politiki. Raratsi ndrongo zo dodja rwasha wandru, na wanasha wandru, na malawa ya wandru. Ba kapvatsi ya ruma mdru. Bon, ngafikiri ukana, e direct yangu ikaza kifu. Ha mara mbili, ukana ngamdjuwa ukana idjaziba, ne mahalima ne makalima heli yakaulawana ladhima, ndutsu djudwa maguzi, yo mrere du ye djundra ye continue sha, ngamtsaho usamaha, ne namna makalima yalawa. Madeli mwaona, ngamu amini ukana ndjadeya, ndjalapviza mdru. Sha bo, le djili heya, eze ndrongo eli zendao. Ngamdjuwa ukana, tsidjo subuti na bekeka ntsi wa pvili, hau wa raru, harumwa wako subiriya, ema kaulu madziro pvanu, ne ze commentaire mbi, tsidjo amba ngami wa mwando, hau wa pvili, hau ntsudjo wa raru. Mustahamili. Udezwa pvanu ndro, nyi uziona. Ono, nyi uziona ndro, habari za Komori, hamwe page yangu, nyi uziona pvo ndro, mudeziwa ndro, mdru djidjibile afanya commentaire yapvo, handeya ndro, nondja paro marongo, wenge yapvo, ngamtsaho usamaha, sha ngamdjo ukana, tsikana haki, yokana ndje pvanu, ndje nifanye direct yinu, yokana rihadharishane, ristehi malaho yahatru, ristehi nyi wanashe hatru, mdjistehi, Ba pvanu mwana mshe hatru djo djadeziwa pvanu mi ntsina ukarani. Wallah mdjo tabiha. Tsina udjibiwa. Raili mimi ntsu répondre. Ngamdjo na hunifanya commentaire mbi ntsu mrépondreni. Yapvo katsi unu mndru mdezani. Hamdehana towa secret zanyu. Wallah mdjo tabiha. Tsina udjibiwa. Nge nariwane bwana inu, ridjista hondo kana baraka. Nariwane bwana inu, ridjista hondo kana baraka. Ritawe ndrongoo za udjaza malahoni. Ritawe ndrongoo za udjara nurundwe malaho. Ba kapvatsi ulo mwema. Nedja pvanu tsi nde mdzadze haho, wetsu djo nda watundzo djo nde mdzadze hangu. Nedja pvanu tsi nde mwana mshe waho, wetsu djo nda watundzo djo nde mwana mshe waho. Uda mbaba hangu, wetsu djo nda tundzo nde mbaba. Yapvo umwe ndo dau. Yo siasa. Yo tsi mbwana, hata yo tsi mbwana. Wotsu mavu dhwamana. Wenge, yo nde mana nakandza nipvire pvanu kana kariste madhwamana hatru. Radjiste, radjiste malaho yahatru. Rawane mbwana kisiasa. Rawane ntsi yahatru. Ba watsaho ikweli, maudu Mwenyezi Mungu udjo pvenu ikweli. Walone haki, Mwenyezi Mungu udjo wapve haki. Ramini Mungu si mesilamu. Rawane ze ndrongoo zinu, watukufu wa Komori. Amara raru, ngamumtsahani samaha nyontsi pia, ngaridjo onana wakati wasaya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam.